Sigwaca mshana, washosha emeneni kwente njani? Wodala. Kusile Nzandvokati. Kunjani vele emfana ngani? Hayi phela mshana, bekwanele nje ukuthi Nzandvokati. Songibita ngeligama uyangicatheka yini? Ncesi malume, wathini kimi? Ye mshana, bengikukhipha lapha emeneni utazulunye bofeleba. Ye malume mfana wengane, mina ngiyofuna kudaladi bekwakha imoto lapha. Angithi phela nine malume anifuni kusithengela imoto nathi sintshuze njengemazinyane. Hawu, ye mshana, uyithathaphi leyo? Awukefa wena ukuthi inkosi ithenga imoto letishumi lamathathu, ithengela abantu abayo. Wena malume ute ngisho yinye imoto, ubeka lolunye emva kwalolunye. Hawu mshana, ngivile le ndzaba. Phela yesigwaca ngeke ucudzelane nenkosi inkentshane ngetimali. Kuleli live kude imisebenzi. Masithi sivula emabhizinisi, uyanyathelwa. Unikwa abangani babo emandiya nemashayina. Mawuthi ulima umoba, bafike bakwemuke, bathi thathele lo mhlaba ube wetibiyo takangwane. Kude mshana kwethu, njengoba sigolela timongane emlonyeni nje sishayela bona nebantu ababo tandla. Phela mina mshana ngafundza ngaceda nenyuvesi, ungibona nje ngingumahlalela. Inkosi ifuna kuphumelele yona yodwa nebangani bayo. Kulamba kwethu kusho ukuthi yona inemandla tikwethu. Kungakho-ke ungibona nami solo ngide imoto. Manje malume lenzaba iyophethwa yini? Kumele sivuke indlwane mshana. Simvukele siswini njengamankanjani. Idemocracy ngiyo leyo ephule emaswati kulolu sisi. Ye malume yini idemocracy? Mshana sigwaca. Esikolweni nifundzani kanti? Nifundza tincwadi ngasobhuza nalomswati kuthiwa tihlabane. Vele awayilene esikolweni lomuhla. Sikolo malume, sekwabate leyo nto la kaNgwane. Kuyavula kuyavalwa ngathi namathanga engwadla. Suka, hamba la. Watilwe nangemathanga engwadla.